Hi viewers, sob manu bhal ase la? Aro aji moi la notun video te sob ke welcome kuri ase. Aro moi aji ekta topic loi kena ase, morom para etu video tu skip na kuri kena bhal para sai dibi. Aro notun manu para moi la channel sai ase koile tu morom para etu upor te bell icon thaka tu tang tang dababole tu napahoribi morom para. Kali porsu Manipur te ekta Isor la statue upor te viral hua la etu moi etu thumbnail te dikhi ase na. Etu bhabi sabi toh, etu dunia toh ki hoi toh? Etu toh moikhan Christian manu ke insult kura nishina hoise. Public khan etia toh awaz uthabo lage, suku khulibo lage. Etia toh moikhan Christian manu ke bi hisab nathaka hoise. Sob manu awaz uthabole lage ase etia toh. Morom para. Aji toh topic toh eku nai. Hoile bi etu social media te etu dikhia para moi aji etu mon napara para video te aise. Kiba etu Gautam ji kunba la mon choi kena thakile toh morom para maaf kuri dibi. Hoile bi koa la right te toh kobo lage, etu para koa ase morom para. Aro kiman notun manu para moi la channel sai ase koile toh morom para subscribe kuri dibole toh napahoribi. Aro next video te log kuribo, bhal bhal video ahi thakibo. Thank you so much.